Ni mbote. Bantu beko bena mfuri za mbi. Bantu beko bena mfuri za mbi. Meno, bu nita zibula frigo, ni nianzi yita wuluba ya kota ku frigo. Mais bika diamba wa. Nge me zebi. E nge. Nge me zebi. Aba mu hiver kwa kubaka nianzi ko. Bo ka nge mu kota ku tiozi. Abo bweni nge. Me zebi nge. Tiakela bona kukangila ko ngati wa vuma. Nkengi frigo ko. Nkengi frigo. Tele tia bâ ko. Weti ni ko dikiri ko kota. Kota ko yenda yirika mi weyi wayirika. Tia yirika meno kutala. Nkengi frigo nkutiri wanu. Umbele, umbele. Tazibula frigo. Nianzi ntamona yita teketa. Allô? Nianzi yita teketa. Mbo ka bu ta teketela ni nti ka mo nge ni nge. Mbe ku tiozi weyi wakota. Ka wele kota wele tia bimba tia été. Tiozi tia été. Ni nge wuka teketa. Eh? Ni meme ka Nzambi tindi, eh. Nge mu hiver kubaka wo ko. Ka été bu yiziri bu dukiri. Kani waboka ku balabala. Ku mbazi ku nganda. Wayetela mwini aku kani nge zololo ndo kota ku frigo. Kata kota ku frigo. Ah, mfuri bubi mama, ezi mfuri za mbi zina, mais bon. Za nsariri quand même.